Las opciones de tratamiento van a depender de la causa del ronquido. Tenemos muchas causas de ronquido y están desde las más frecuentes, que pueden ser rinitis alérgica, rinosinusitis. Estas van a tener tratamiento médico, ya sea con antibióticos en caso de una infección o con medicamentos antialérgicos para los pacientes que tienen una rinitis alérgica. Cuando la causa del ronquido es una alteración anatómica, por ejemplo una desviación del tabique o unas amígdalas muy crecidas, ya el tratamiento no va a ser médico sino quirúrgico, y es la forma como podremos controlar este ronquido. Aparte de esto, debemos valorar al paciente como un ente integral, y tenemos que evaluar también el peso del paciente. Si hay sobrepeso, pues tendríamos que bajar ese exceso de peso, y cualquier otra causa que nos esté influyendo en este ronquido.